¿Cómo encender tu fogata? Es muy fácil, necesitas varios elementos. Primero vamos a necesitar, nosotros llamamos estos chamisas, o sea, unos palitos que se encienden con mucha facilidad. Tenemos otros más acá, un poquito más gruesos. Y tenemos acá la leña o los leños que vamos a usar en nuestra fogata. Para iniciar, evidentemente aquí tenemos el resto de una fogata que hice anteriormente. Entonces siempre quedan estos carbones acá que a veces uso en nuestra parrillera. Entonces para iniciar vamos a usar estos cartones, vamos a usar unos cartoncitos. Fíjense, esos cartón, puede ser papel, yo uso cartones porque así no tengo que estar usando servilletas. Uno lo medio doble, se hace como un mecherito, ¿se dan cuenta? Como un mecherito pequeño, hace un poco de presión. Y lo impregno con un poquito de aceite usado, aceite que ustedes usen en las fritangas. Lo que resta de la fritura, en vez de botarlo, yo lo guardo y lo uso para estas cosas. Entonces vamos a colocarlo acá, hacerle una basecita con los mismos carbones ayuda, ¿verdad? Y vamos a colocar los leños, los gruesos a los lados. Bueno, aquí ya tenemos uno. ¿Para qué nos sirven estos leños? Nos sirven, estamos colocando alrededor, para que nos sirvan de base para colocar nuestra chamisa. Entonces vamos a encender. Encendemos nuestro cartoncito. Y en ese momento vamos a empezar a colocar la chamisa, pero la más gruesa. Fíjense esto. Colocamos arriba. Colocando. Se dan cuenta, sirve como base. Colocando. Y ahora colocamos la más fina. Y vamos colocando entonces posteriormente la leña nuevamente, así paradita, y listo. Vamos a esperar que esto se termine de encender y ustedes van a ver que en unos pocos minutos esto va a estar al fuego vivo.